Pamiarsa, pangupaya nincapang stabilitas saha ketahanan pangan ring Buleleng olih Dandim 1609 miwah Forkopimda Buleleng akéh ngedautin manah kramané. Ring kunjungan kerja ka Buleleng, Pangdam 9 Udayana nenin taler manén ring lahan ketahanan pangan Banyuasri inucap. Ring sajeroning pangrauh ka lahan ketahanan pangan Banyuasri, Pangdam kasarengin olih Danrem 163 Wirasatya, Dandim 1609 Buleleng miwah Forkopimda Buleleng. Panén sané kalaksanayang ring lahan ketahanan pangan Banyuasri puniki kaaptiang mawali sida ngwaan tunas inflasi tur sida ngukuhang ketahanan pangan antuk komoditi pedes, tuung miwah ulam air tawar. Pangdam 9 Udayana Mayjen TNI Bambang Trisno Hadi nyokong tur ngicénin apresiasi majeng Dandim 1609 Buleleng ring sajeroning sokongan tur panyarengan antuk ngwantu ketahanan pangan Buleleng saha ngawigunayang becik lahan-lahan tidur sané wénten ring Buleleng. Volatile food ya, bahan makanan yang tidak stabil baik produksi maupun harganya. Ini kalau kita lihat di Bali karena ketersediaan stoknya yang sangat kurang. Kalau kita lihat produksi masyarakat ini masih pada lahan-lahan yang terbatas, mungkin hanya 10 sampai 15 are. Kita harapkan ke depan akan banyak lahan-lahan yang lebih luas. Ya, tadi kita laksanakan sekitar 1,9 hektar ya, Dandim ya. Jadi kita berharap dengan kita bangunkan lahan-lahan yang marginal, yang tidur selama ini, ya, kita bisa berkontribusi untuk peningkatan produksi cabai, ya, sehingga bisa menstabilkan harga dan mengurangi inflasi. Risampun nandur pedes, acara kalanturang antuk nandur sorghum utawi jagung gimbal perdana magenah ring Dusun Kajanan, Désa Ringdikit, Seririt. Pamargi inucap pinaka inovasi Kodim 1609 Buleleng antuk mungkah lahan tidur kantos jimbar 20 are ring Désa Inucap. Lahan sané kabungkah inucap selanturnyané sida kalimbakang dados 3,6 hektar. Manut Dandim 1609 Buleleng, Angga Nurdiana, pamargi inucap wantah nglanturang program sadurungnyané sané sampun sida mungkah lahan embang antuk ketahanan pangan pedes miwah budidaya bandeng nganggén sistem KTL. Wusan punika, Pangdam 9 Udayana taler manén bandeng ring Keramba Tancap Laut, KTL, Désa Patas Groga sané kaprakarsain olih Dandim 1609 Buleleng ring warsané lintang. Yasri Yuli, Bali TV.